Olulu sasazo ngqolo ndaba estudio 10 kundlungulo yeSABC Auckland Park eGauteng naze eziphambili. Thina iyasibulala kakhulu lento lena. Thina nje ngoba sama le business lethu esilenzayo asenze imali thina. Imali yonke ihamba iya kupetrol. Abakhweli kwindawo ezahlukeneyo bathi banoxinzelelo kwaye banenhlalabo njengoko kulindeleke ukuba kunyuka amaxabiso amafutha ezinzulwini zobusuku. Cocaine and heroin are smuggled into the country primarily for the local market. Unjengele Hendrik Flynn oyinhloko yecandelo lwaphulomthetho elinobuzaza obucwangcisiweyo ngaphakathi kwibutho lokhetshe uthi iziyobisi, cocaine, heroin zingena kweli ubukhulu becala zivele ePort of Santos eBrazil. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko maNgawuleni warhuqa. Abakhweli kwiphondo laseGauteng bathi banoxinzelelo kwaye banenhlalabo njengoko kulindeleke ukuba kunyuka amaxabiso amafutha ezinzulwini zobusuku. Uku kuzemva kokuba umphathiswa wezimbiwa uMnumzana Gwede Mantashe ebhengeze ukuba kuza kunyuka amaxabiso ezinzulwini zobusuku namhlanje ngenxa yophazamiseko olwenzekileyo kwinkqubo yentengiso yeoli oludalo lungquzulwano phakathi kweMelika ne-Iran nokuba buthathaka kwerandi. Uqala ngomso ixabiso lepetrol kulindeleke ukuba linyuke nge-R3.27 ilitha, idiesel iza kunyuka nge-R6.19 ilitha, iparafini kulindeleke inyuke nge-R4.22 ilitha, ze irhasi inyuke nge-R5.78 ikilogram. Abaqhubi bathi kuya kuba nzima nangakumbi ukuziphilisa ngenxa yamaxabiso amafutha athe xhaxhe. As motorists, I feel like this escalating of fuel is actually coming to a threat right now. Because if you go back last month, we had a challenge on this fuel increase. And right now we are facing the same problem. In my point of view, I actually think that the government has done nothing at all to actually support us. Thina iyasibulala kakhulu lento lena. Thina nje ngoba sama le business lethu esilenzayo asenze imali thina. Imali yonke ihamba iya kupetrol. Ojongene nezokusebenza kwinkampani Interstate Bus Line uthi okukunyuka kwamaxabiso amafutha kuza kubeka uxinzelelo nangakumbi kubathenga abatsala nzima. Esi sibhengezo siza nanjengoko enyuka ngamandla amaxabiso eoli kwihlabathi ngenxa yedaba elikumbindi mpuma. The fuel impact has had an impact on the passengers. We've had to increase our prices because obviously we cannot stomach the almost like a double increase from the last time around. So looking at 100% increase on fuel. And our fuel amounts for about 30% of our operating cost. So those costs have gone up. And unfortunately, there is no cushion, there's no subsidy coming in, there is no supplementary income coming from government to assist us. So we are on our own with the passengers. Not just us, also the taxi industry as well is also struggling with the increases, and we think it's still going to get worse. I mean, in our case, with 250 buses, you're talking 500,000 litres that we consume a month. Uthi nangona elicandelo livelana nepokotho zabathengi, iinkampani zezothutho azinayo enye indlela ngaphandle kokuba zinyusa amaxabiso amatikiti ukuze elicandelo lisebenze kakuhle. Unjengele Hendrik Flynn oyinhloko yecandelo lwaphulomthetho elinobuzaza obucwangcisiweyo ngaphakathi kwibutho lokhetshe uthi iziyobisi, cocaine, heroin zingena kweli ubukhulu becala zivele ePort of Santos eBrazil, lizwe elo lizinze kumazantsi elizwekazi iMelika. Unjengele Flynn unika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga engene kusuku lwekhulu nomvo namhlanje. As the component head, Unjengele Flynn uxelele ikomishoni kaMadlanga ngalentsasa ukuba iziyobisi ezingena kweli zithutyeleziswa ngezibuko laseThekwini KwaZulu-Natal, isikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe OR Tambo eGauteng kunye neNomed eLibombo. Qhube wathi ekungeneni kwazo kweli amanyangaza abathubelezisi beziyobisi basibeka ngokunye ubuchulo phambi kokuba zithunyelwe eEurope. cocaine and heroin are smuggled into the country primarily for the local market, but is also repackaged and for onward trafficking to another country. In other words, the criminal grouping or syndicate in South Africa would assist in repackaging the drugs to make it easier for onward smuggling to another country, usually to Europe.
Port authorities are particularly vigilant when vessels arrive from Port of Santos because of the prevalence of drug trafficking from that port. Successful entry into Europe is more likely if the consignment is rerouted to less suspicious countries before onward movement to Europe. The main trafficking hubs in South Africa are the Durban Harbour, OR Tambo International Airport and the Lebombo Port of Entry. Bulk imports are mainly through the Durban Harbour. The smuggling via OR Tambo International Airport is primarily by way of people referred to as drug mules who would smuggle the drugs in their luggage or on their person, such as in body cavities. Uyakhuba uNjengele Flynn ngokujikajikwa ngemibuzo kwikomishoni kaMadlanga. Kuchotshelwe umsitho we-IMRF ngamazwe nababandakanyekayo bohlukeneyo kudlungulo lwezizwe ezimanyene eNew York eMelika ngenjongo yokuza namanyathelo olawulo olukhuselekileyo olusemthethweni lwemfuduko. Uqhankqalazo ePitoli kwiveki ephelileyo luvakalise ukukruquka kungena kwabemi bangaphandle kweli ngokungekho mthethweni, umba otshisa ibunzi ngokumandla eMzantsi Afrika nakwilizwekazi iAfrika. Kambe ke livakele elifuthe nase-Europe kanye naseMelika kweminye imimandla. Migration is becoming increasingly politicized. That makes today's discussion even more important. Not only for this hearing or for this week, but for the broader effort to ensure that migration governance remains effective, human, and grounded in reality. Kananjalo eliqonga libeka esweni imeko ezahlukeneyo ukuze kungaqatseli uqulu kubhode kwihlabathi. Isebe lezoqoqosho nemicimbi yemontlalo kumbutho wezizwe ezimanyeneyo iUnited Nations lishicelele izigidi ngezigidi zabemi abafudukele kumanye amazwe abayi-304 million kwihlabathi jikelele ngonyaka ka-2024 kuphela. No single state or institution can manage migration alone, because migration affects labor markets, education systems, social protection, public health, urban planning, climate resilience, and development itself. It requires cooperation across borders, sectors, and communities. Lo gama okungenakubalekelwa kukuba okungqutyaniswa kwentloko kweliqonga lijolise ukuhlola inkqubo zemfuduko kwihlabathi i-International Migration Review Forum ngabula makhumsha akuyondlwane yanetha nanjengoko lomba uthande ukudala imihlambi eyahlukeneyo ingasengeli ithungeni linye. Decent work, labor protections, right-based pathways, and social protection are recognized so that safe and fair migration depends on the rights at work and protections across the life cycle. Ukanti ke uthethathethwano kweliqonga liyaqhuba ukusukela namhlanje de kube ngumhla wesibhozo kule nyanga kaCanzibe. Kwakuthi ke ngoko kulindeleke kuthiwe thatha ugunyaziso ekuvunyelwene ngalo yimbumba neliza kuza nomkhombandlela kwiminyaka emine ezayo ngokuphathelene nolungelelwaniso lwemfuduko phakathi kwezizwe zehlabathi nolusukela kwezicwangciso zentsebenziswano ekwavunyelwana ngazo okokuqala ngqa ngo-2018. Kwingxelo yeveke ephelileyo unobhala jikelele we-UN uyivumile imingeni exananazileyo kuqoqosho nemontlalo nedala imisantsa emandla eyantlukwano noxa nje egxininise ukubaluleka kokuba ukuqalwa kwemiba yemfuduko kube semthethweni kungabi namkhethe yaye kungadekeli isidima somntu elidakeni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijeli yakwazi ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Kanti xa ubukela sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongeza wenze njalo. Ungalibali ke uba ziyafumaneka izindaba zisasazwa ngqo nakwi-app yakho yasimahla SABC Plus ucofe nje we-SABC 1 kwinqaku lokuqala sithe. Abakhweli kwiphondo laseGauteng bathi banoxinzelelo kwaye banenkxalabo njengoko kulindeleke ukuba kunyuka amaxabiso amafutha ezinzulwini zobusuku. Ukuze emva kokuba umphatho wezimbiwa umnumzana Gwede Mantashe ebhengeze ukuba kuza kunyuka amaxabiso ezinzulwini zobusuku namhlanje ngenxa yophazamiseko olwenzekileyo kwinkqubo yentengiso yeoli oludalwa lungquzulwano phakathi kweMelika ne-Iran nokuba buthathaka kwerandi.
Umbutho wesiyisa iGift of the Givers wolula isandla kwizikhukhula ezinhlithe ingingqi eziliqela kwelizwe. Lo mbutho sokunceda amakhulukhulu entsabo kwiphondo lomntla koloni kwaye ubeke igqize elilindele unongekehli kumazantsi eKapa, impuma koloni naseFreystata. Ukukuze emva kokuba inkonzo yeli yemozulu ilumkise ngemozulu embi yakhupha nesilumkiso kwisigwaba sesithandathu uyakutsho kweseshumi. Ilumkise ngemvula emandla nomoya obhudlayo kwaye ithe ngahle kukhukhuliseke ingingqi ezithile kumazantsi eKapa nasempuma koloni. Emntla koloni izikhukhula ezintlithe ingingqi yaseKurumani zishiya iintsapho ezingaphaya kwewaka zingenandawo zokufihla intloko kwaye kulindeleke ukuba umkhosi weli wezokhuselo ukhuphe inqwelontaka yokuhlangula uluntu olungcwelekhekileyo kwezi ngingqi. Ukanti eFreystata kukhukhuliseke amakhaya ngaphaya kwama3,000 eThabo ngeVelcom. Ezi zikhukhula zichaphazele ama12,000 abantu kwaye umbutho esisa iGift of the Givers usendleleni yokunceda amaxhoba ezikhukhula. Lo mbutho ubambisene norhulumente kunye neenkonzo zikaxakeka uthi bagaqile belindele ukolula isandla uqinisekisa ukhuseleko loluntu kule mozulu imbi. Kusenjalo isebe lobambiswano ngolawulo libongoza uluntu kuba luhlale lulumkile nanjengoko kulindeleke imozulu embi kakhulu kwiingingqi eziliqela kule veki kweli lizwe. These conditions pose a serious risk of flooding, damage to infrastructure and hazardous coastal conditions. And residents are warned not to underestimate the potential impact. Residents, particularly in high-risk and low-lying areas, are urged to avoid flooded roads and rivers, travel with caution, secure loose outdoor items, follow official updates from the South African Weather Service, and cooperate with authorities. Isebe lithi uluntu ingakumbi oluhlala kwiindawo ezithwaxwa kakhulu zizikhukhula malihlale luvundlile. Zimemelela ubulungisa intsapho zamadoda amathathu uKhasima Mkhomanzi, unyana wakhe uGift noMaqhawetsela abaqweqwediswa ze babulawe eMbombela eMpumalanga kunyanga ephelileyo. uFanroy Tsatsi oneminyaka engama-28 ujamelene netyala lokuqweqwedisa phakathi kwamanye uKhamisa Mkhomanzi, unyana wakhe oneminyaka engama-21 uGift kanye noMaqhawetsela baye baqweqwediswa kwinyanga ephelileyo kwifama engasesudwala. Iintsapho zikholelwa ukuba imizimba emithathu efunyenwe itshiswe de akwabikho mzila wenyama ebonakalayo eHazy View yile yamalungu wabo abasathe nkamalala kushwaka wawo. It was our first time seeing the suspect in court. We don't know him. We don't know his motive for the incident. Because if he was just after money, he would have let them go after part of the ransom was paid. It means they wanted to kill them. Kananjalo kutyholwa ngokuba abaqweqwedisi baba imoto kaKhamisa Mkhomanzi ze bafuna intlawulo ye-10,000 rand ngekambe usapho luthi lwasikhupha isixa kule mali. We are appealing to the SAPS together with justice, the court system. We appeal that let them just do things right and do things in justice. Because as families, really, we feel very much pain. We are so disorganized in our minds. We are depressed about the incident. Lo gama abatshutshisi basikhabile isicelo sebheyile ndaweni yoko suka bakhankanya ukuba amatyala angathi xhaxhe nangakumbi. Ukanti ke inkqubo yohlolo lwencindi yemfuzo iseza kunqanisisa ubuni bemizimba, kunjalo nje elityala lihlehliselwe umhla we-14 kule kaCanzibe nyanga. Owasetyhini wasemntla koloni owabelekela kwiziko mpilo iWellington ufuna isebe lezempilo lithathe uxanduva ngokukhubazeka kwakhe emva kokubeleka. Umama weentsana ezimbini utyhola ngelithi ngethuba ebeleka wahlatywa inaliti yokuthomalalisa intlungu. Uthi emva kwaloo naliti akasakwazi ukuhamba. Amaphupha afiphele lo gama ombethwele udandatheko lwasemva kokubeleka. Ubuyingodlo Jokers uthi ishwangusha lakhe liqale emva kokwamkelwa kwiziko lempilo lasekuhlaleni Warrenton ngoJuni nyakenye. Uthi emva kwenaliti wabandindisholo akasakwazi ukuphinda azihambele. Elibhinqa leminyaka engama-26 lithi ubompalo butshintshile njengoko lingasakwazi ukuzihambela ngaphandle kwesixhasi.
Phambi kokuba ndibheke esibhedlele ndandingumqemane, ndihamba kakuhle kungekho nto igwenxa ngam, ndingenaxinzelelo emsebenzini kwaye bebehlonitshwa abantu abakhulelweyo emsebenzini, ndandingaguli konke. uJokers uthi kungoku akasakwazi ukunakekela usapho lwakhe njengoko engasaphangeli. Uthi ufuna isebe limbuyekeze. Ndifuna bandihlawule, sele ndichithe imali eninzi. Okwandehlelayo sisithwakumbe, ukuba zange kwandehlela ngendikude nempilo, ndiyasokola. Bekumele ukuba ndisebenze Kapa, ndathembisa ukongela umntanami imali yemfundo, ndandifuna ukwakhela umama indlu. Isebe lithi lisaphanda ngalenzindaba dala. As the Northern Cape Department of Health, we can confirm that the patient in question was admitted at Warrington Community Healthcare Centre. We can further indicate that the matter has subsequently been referred to the District Clinical Health Review Team within the department for further investigation. Kanti ke isebe alulisikelanga mda uphando kwanisombululo. Kunjalo isebe kwiphondo limokamokana nenkuntyula yetyala lemidliwo elibalelwa kwi-2.1 billion rand. Owayesakuba ngumongameli wase-DRC umnumzana Joseph Kabila ulikhabe njengelingenasizathu liphenjelelwa lifuthe lezopolitiko inyathelo lesebe lezezimali eMelika lokumgwaya. Isebe lezezimali eMelika libhengeze ukuba uza kukwaywa enziwe ikhezo umnumzana Kabila limthola ngokuxhasa abavukeli be-M23 e-DRC. Ingxelo ekhutshwe ngowayesakuba ngumongameli wase-DRC umnumzana Joseph Kabila uyazikhaba intshukumo zokumkwaya njengeziphenjelelwa zezopolitiko. Kwiveke ephelileyo isebe lezimali eMelika limilisele ukwayo kuKabila ngokuxhasa abavukeli be-M23 abafuna ukubhukuka urhulumente wase-DRC. Elinyathelo liquka ukudliwa kwayo nayiphina impahla kaKabila eseMelika. uKabila uthi abukho ubungqina bokuba uxhasa abavukeli. Wayengumongameli wase-DRC phakathi kweminyaka 2001 no-2019. Waze wanikezela ngemikhalo lawulo kumongameli Felix Tshisekedi axabane naye ngo-2020 emva kokubatyalaka kwesivumelwano sabo sokwabelana ngamagunya olawulo. uKabila uhlale eMzantsi Afrika susela ngo-2023. Ebutsheni bonyaka ophelileyo utyelele ingingqi yaseGoma elawulwa ngabavukeli esithi ufuna ukunceda kudalwe uxolo phakathi kwabavukeli norhulumente. Olo tyelelo lwamcaphukisa urhulumente eKinshasa de waluhlutha iqithiqithi lokuba akanakubekwa ityala isaphila. Inkundla yomkhosi yambeka ityala lokuncatsha umbuso waze wagwetywa engekho isigwebo sokuba axhonywe. Urhulumente wase-DRC ulamkele ngezishushu inyathelo likarhulumente waseMelika. Qonqololo siyaguga siyakhotha zasemini nje ubhodlinja uza kusiphakela kwisityabe esikhulu ngensimbi yesi-7 makube chusi bele.